Mae'n cynllun Castell Nedd Port Talbot, diogel ac iach, wedi bod yn gymaint o stori llwyddant a ddylai pobl Castell Nedd Port Talbot fod yn falch iawn ohono, gan mai chi wnaeth wirfoddoli eich amser i helpu dros 5,000 o'ch cymdogion a ffrindiau mwyaf bregus. Roedd Castell Nedd Port Talbot, diogel ac iach, yn bartneriaeth rymus rhwng y cyngor, ein partneriaid a chi, ein preswylwyr, i ddarparu help llaw hanfodol i bobl oedd yn cysgodi ac oedd mewn perygl o gael eu hynysu a'i gadael yn ddi-ymgyledd. Yn ogystal â helpu pobl hŷn, rhoddwyd cymorth yr oedd mawr angen amdano i ofalwyr ifanc. Rhai rhieni plant oedd yn gymwys i dderbyn prydau ysgol am ddim a rhai gofalwyr hefyd. Fe wnaethon ni gyflenwi bwyd a meddygyniaeth i garreg drws bobl, a bu gwirfoddolwyr hefyd yn helpu gyda thasgau byw beunyddiol, fel postio llythyron neu ychwanegu credyd at y mesurydd ynni. Gan gweithio gyda llawer o sefydliadau lleol, fe wnaethon ni recriwtio dros 700 o bobl i helpu yn y dasg enfawr a phwysig hon. Fe wnaeth Llywodraethau'r Deyrnas Unedig a Chymru gynghori rhai grwpiau bregus o bobl i gysgodi'n hunain am o leiaf 12 wythnos mwyn lleihau faint o bobl fyddai angen gofal dwys mewn ysbyty. Bod gan rhai o'r bobl hyn gefnogaeth teulu a ffrindiau, roedd llawer wrth gwrs mewn perygl o gael eu hynysu'n llwyr gan y mesurau hyn. Felly, fe wnaethon ni alw am eich cymorth chi ac fydd yn gosoch chi cystal ffrindiau a chymdogion ydych chi. Fe wnaethon ni'n siŵr fod y preswylwyr hyn yn gwybod am y gwasanaeth a sut i fynd ar ei ofyn drwy dargedu preswylwyr oedd yn cysgodi neu oedd wedi dewis aros artref. Drwy bwyso ar y berthynas sydd gennym ag elusynau a grwpiau partner eraill, a thrwy siarad â phreswylwyr ar-lein, ac fel arall drwy gyfrwng sgyrsiau llesiant rheolaidd. Mwyn sicrhau nad oedden ni'n colli neb, fe wnaethon ni roi taflen drwy ddrws pob cartref yn y fwrdeistref sirol, i roi gwybod i bobl ein bod ni yno ac yn barod i helpu. Fe wnaethon ni gadw cyswllt dyddiol gyda byddin o gynorthwywyr a sefydliadau partner i sicrhau nad oedd neb yn disgyn drwy'r rhwyd. By'r gwasanaeth hwn yn llwyddiant enfawr wrth gadw pobl mewn cyswllt i'r fath raddau ein bod wedi addasu Castell Nedd Port Talbot diogel ac iach drwy gydol y pandemig i gefnogi angheniol cyfnewidol preswylwyr. Pan nad oedd angen cyflenwi bocsys bwyd i bobl at ei drws, fe wnaethon ni addasu i gyfarwyddo pobl at wasanaethau allweddol eraill, fel ein chwaer wasanaeth bas data prynu'n lleol Castell Nedd Port Talbot. Gwyddom o ymateb y cyhoedd i Castell Nedd Port Talbot diogel ac iach fod gwarchod a gofalu am bobl fregus yn flaenoriaeth i chi. Felly, wrth edrych i'r dyfodol, bydd yn chwarae rhan ganolog yn ein cynllun adfer. Gobeithio y byddwch chi'n parhau i'n cefnogi ni os gallwch. Mae Castell Nedd Port Talbot diogel ac iach wedi dod â phawb ohonom yn agosach at ein gilydd. Felly dewch i ni gynnal y momentum a diolch i chi.